Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Elhando Junior. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas cara mengobati murai batu serak dan penyebabnya. Penyebab murai batu serak itu disebabkan oleh beberapa faktor. Faktor yang pertama, penempatan kandang terlalu panas. Kurangnya kelembaban pada penempatan kandang mengakibatkan murai batu serak. Faktor yang kedua, murai batu sering diikut lombakan. Bisa juga kita sering mengetrek murai batu itu sendiri. Akibatnya murai batu selalu berbunyi. Jadi diakibatkan oleh faktor ditrek sesering mungkin dan dilombakan sesering mungkin menjadikan suara burung murai batu akan menjadi serak. Faktor yang ketiga, penjemuran terlalu lama. Murai batu umumnya kalau yang dirawat sama seseorang biasanya tiap hari kita jemur. Kalau jemur terlalu lama bisa mengakibatkan suara murai batu serak. Nah, untuk mengobatinya ada formulanya. Tergantung tingkat keserakan. Ada yang cuma serak, ada yang cuma serak, batuk, ada yang bersin, batuk, dan serak. Itu cara pengobatannya menurut saya agak berbeda. Kalau serak biasa pengobatannya cukup obat A misalkan ya. Kalau serak disertai batuk obatnya B. Kalau serak, batuk, dan bersin obatnya C. Nah, jadi yang saya bahas sekarang adalah murai batu yang suaranya serak disertai batuk atau bersin, ya sama aja ya. Cara yang pertama, siapkan jahe sama kencur. Itu untuk menghilangkan batuk dulu. Jahe sama kencur kita ambil sedikit aja, dikira-kira aja, kita ambil sedikit, jahe sedikit sama kencur sedikit, lalu kita masukkan ke wadah minum. Tuangkan air panas setengah cepuk, jangan terlalu banyak. Pencet jahe sama kencur biar ada airnya, lalu kita aduk. Tiriskan ramuan tersebut, lalu diberikan kepada burung yang sedang batuk dan serak. Usahakan ramuan tersebut dikasih garam sedikit. Nah, yang kedua, caranya mungkin agak ekstrim. Siapkan wadah atau gelas yang agak besar. Tuangkan air panas ke dalam gelas tersebut. Lalu kita kasih minyak kayu putih. Tujuannya apa? Kandungan minyak kayu putih itu
untuk melegakan pernapasan tenggorokan. Jadi siapkan gelas, kasih air panas, dan dikasih minyak kayu putih 5 tetes sampai 7 tetes. Berikan ke kandang burung, lalu tutup kerodongnya. Terus diamkan selama 30 menit. Dilakukan di waktu pagi dan sore. Kalau teman-teman males di waktu pagi, bisa sorenya aja. Dan kalau teman-teman males di waktu sore, bisa di paginya aja. Yang penting 1 hari ada usaha untuk menyembuhkan, baik 1 kali maupun 2 kali. Tapi yang bagus itu 2 kali, pagi dan sore. Murai batu batuk dan serak itu membutuhkan pengobatan yang agak lama, maka kita harus bersabar. Lakukan pengobatan tersebut minimal 1 minggu dan kita amati apakah burung itu ada perubahan atau enggak. Biasanya yang sembuh duluan itu batuk dulu. Nah, untuk seraknya, kalau sudah dikasih ramuan jahe dan kencur belum sembuh juga, stop pemberian 1 minggu dan dikasih larutan selama 1 minggu. Lihat perkembangannya, ada perubahan apa enggak. Biasanya ada perubahan. Untuk ramuan jahe dan kencur dilakukan setelah ngasih air sama minyak kayu putih. Jadi sebelum ngasihkan ramuan jahe dan kencur, kita masukkan ramuan minyak kayu putih dulu untuk burung selama 30 menit. Setelah 30 menit kita ablak sebentar, sekitar 10 menit, lalu masukkan ke kandang ramuan jahe dan kencur. Nah, itulah cara-cara mengobati murai batu serak dan batuk atau bersin. Semoga apa yang saya sampaikan, pengalaman saya sampaikan, bermanfaat buat teman-teman kicomania. Jangan lupa bantu subscribe, like, dan komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.